Assam Riders meet Volume 3.0 Nini Aparman Kangti Langso Alangsun Along Kapamanpo. Bang Kharoi Sira Bang Plikep Dipu West Division Forest Along Achoko Marathon Bainong Kelong Le Chiklo Jong Sirkiap Sose Kele. Guru Aking Ri Lokimona Doan Pi Ariswe Jangaton Pen Arpu Kacela Ramai Kapamanpo. Kardom Penny Karbi Prime Town Birota Long Pen Kadu Kavya Pantami Kardom Napazavit. Tangte Penny Karbi Prime Town Birotang Ton Pen Arzuita. Stern and Fielder Hin Pen Pater Piponsi Karbiang Long Angkang Pichot Kali Assam Angkang Pialong Kachetang Plong Alangsun Kang Tilangso Alangsun Along Panini Aparman Assam Riders meet Volume 3.0 Kapaman Pona Birota Nanetuma Perangke Pen Birota Napoli. Labangso Assam Riders meet Volume 3.0 Kapaman Ponalong Therei Niphai Sirukyaparni Don Rikang Pwaja Mekpen Pangcheng Phosi Karbi Cultural Dance Mate Hacha Ke Kang Along with Tin Pen Kewang Abang Phabang Piatma Phan Paklakpo Halapu Adun Thwarani Kapathu Parong Roja Mekpen Pangcheng Phosi Assam Riders meet Alama Setame Pangjar Phosi Along with Tin Pen Kewang Aterang Atama Phan Kalcho Lapen Kachoro Asai Dekpo. Bangso Assam Riders meet Volume 3.0 along Arunachal, Meghalaya, Guwahati, Bhutan along Ripen Chenglok, Kaprek along Ripen Kewang Rider Atom Chetong Nasi, Kelun Ke Kampensi, Ningarong Chipi Porposi, Stern and Fielder Ameipu, Navajyoti Brahma, Lapen Chunbang Jingbai Ronghang, Lapen Princess Tarwa Pen Pachinipo. Tum ini ni si la so Assam Riders meet ke talon ke cuaca kalau talon pulau amat West Karbi yang long problem aja ini itu udah talon 17 18 Februari ceklo talon long ledat lo dan lo nilitum postpone tunang kok lo pasti 8 9 atari kani si itu 8 9 March atari kani si itu ke talon tulong lo itu neighboring states pen tado Arunachal Pradesh, Sikkim, Nagaland, Manipur, Mizoram, Meghalaya pen tado Anpar ke Bhutan pen tado engke total 38 clubs itum dak nachitong dunlong lo nil tum ke main ke brotherhood friendship itum main agenda main ke promote kangtung lalo engke secondly tourism talo engke Anpar ke itu ada kangtilang social awareness lo la 3 bosor perang 4 bosor perang ada la upodhara puthak itu mendak problem to koklo tetapi lahai pakliar ji fancy itu mendak so avenue si kangwai lo la ke Assam Riders meet ke itu ke volume 3 aprang volume 1 volume 2 ta talon et lo dan lo Moneng kunasi ke talon jima itum pini discussion dopo dak voting system do itum ke ladak waterfall lo engke ladak itum arleng tum ke Karbi tum ke welcoming nature do engke hospitality nature do lahai ke promote tourism ke promote fancy itum ta agenda ining long ke chibilo engke laso amoto pensin itum dak Assam Riders meet ke organize lo. Cerita paklang pon lo, la person itu mike itu la Karbi cultural dance tu dulu, engke adun la bihu dance tu itu paklang pon lo. Engke ladat local members, local band tumhan tu itu hang lo, like Optic Inertia, engke pini ta local bands tum perform ji, lalo. Okay, কি কব আপুনি বহুত ভাল লাগিছে আৰু আমি এই ভলিউম 3 যে আমি পাইছো এইটো আমি কষ্ট কৰিছো আৰু আমি লাকি বুলি ভাবো নিজকে আৰু আমি কাৰ্বি আংলঙত আমি এই কাংথিলাংছো এই ৱাটাৰফলটো এটা এক্সপ্লোৰ কৰিবলৈ মানে আনএক্সপ্লোৰটো এক্সপ্লোৰ কৰিবলৈ বিচাৰিছিলো তো সো তানে এবাৰ ইয়াতে প্ৰগ্ৰামটো ধৰিছো এটা মেইন উদ্দেশ্য আছিল আৰু কিছুমান তানে ৰাইডাৰ্ছবোৰৰ অলপ কষ্ট হৈছে ডেট 17 and 18 মানে প্ৰগ্ৰামটো থৈছিলো
আমি মেডিয়াটো আগতে দিছিলোঁ বাট মানে এইটো আমাৰ প্ৰগ্ৰাম মানে কেঞ্চেল হোৱাটো চবেইতো জানেই আমাৰ কাৰ্বি আংলংবাসী আৰু অসমৰ বাসীও জানে যে এইটো চাম এক্সটেণ্ট পষ্টপন হোৱাৰ কাৰণে আমি 9 and 10 খোৱা হৈছে চ' এইবাৰটো ভাল হৈছে আমাৰ ইয়াত টোটেল 38 মেম্বাৰ্ছবিলাক আহিছে ক্লাববিলাক 38 ক্লাববিলাক আহিছে আৰু চব তাৰমানে নাইবাৰ ভূটান ক্লাববিলাকো আহিছে হাতীচাৰ এইবিলাকতো নাইবাৰ হয় এইটো ভূটানৰ আৰু অল অভাৰ তাৰমানে নৰ্থ ইষ্ট মেম্বাৰ চব যিমান ক্লাব আছে চব আহিছে চ' আমিতো ভাল লাগিছে আৰু আমাৰ যিমানখিনি ইয়াত ক্লাববিলাকো বহুত এনজয় কৰিছে এই ৱাটাৰফলটো চাইও বহুত ফূৰ্তি কৰিছে দ্যাটছ অল Forest Asai Kamalong Pinang at Nongnu Kibang Apit Pini Dipu West Division Forest Asai Kam MR Mate Master Role Achokomar State Sector Atum Bainong Kilong Le Chiklo Johnson Kep So Se Kele Ajo Ningduk Chipakla Lason Si Kedam Tangarani Bainong Kilong Le Achokomar Atum Chelang Si Dipu West Division Forest Office Borbabu Aphan Apialo Kapatini Ji Aphan Choar Juda Lasopen Borbabu abang tangka angsong pensi nang tumaphan ke tangka nang lelepu thandum. Lasopen council along damsi officer atumalong arjudam. Angsong pen ke nang lo etlo council pensitame Dipu division aphan ke tangka lo etlo pesi pachini. Laswalong Khogen Sarma Borbabu si pang samriamat pipedet. Borbabu laki ino sakuri ke jutang ta ningkan ke thom. Tangte kopia potsi non anta kapang ni longwer nang pasi pheran kya thengnu nang pachini lasi laswabarim Borbabu Khogen Sarma phan nang insai pidu nangji tim Karbi Anglong CEM Dr. Tuliram Longhang pasi chuni lepen Khogen Sarma phan plung si alar mesen pangni nangji pasi ke hang padon Ladakh nilitum West Division State Sector MR Kijuel Walker nilitum Silari mate bainong ke long le Chiklo John Sirkep susilo non puta nilitum long le det lasi nilitum Ladakh kiching pen dak nilitum wang iglo dak nilitum West Division DFO sarlong wang iglo lapen arju iglo nilitum han narju iglo je nilitum arju dam iglo sar ko pi posi nilitum han serali nang pi ke det mamate bainong nang pi pe det ma pu arju dam lo nang tum han ke phanawi pusi nilitum han kiching nang pu iglo lapen phanawi punang pudet pen aphi nilitum to ko sonsi ke chingwa ima pu nilitum la korte pen injir do an la nilitum tem bang phi do an samen nilitum chingwa lo amasi to nilitum le so kam bangke phanawi bopot phan nilitum le charting rong na mate claim rong na pusi nilitum nilitum claim lo konsil che dam lo lapen konsil dam det pen konsil long bangke hala dak claim bang phu bang phi ke thege ding do an stamin nilitum phan bangke nang cherap nang chitu tum ta kam bang chunet lo lapen chunet a phia kagos ke la hegi lo ho konsil pen nilitum phan nang phia kagos lo office tami hala dak ke tok doig lo pending atangka an stami la non chiklo yon thom ban ke pi bom moi pu hala dak konsil pen nilitum phan nang pudun lo mate ra dak nang pi glo West Division office lo boy office tami chiklo yon thom pi noi pu det office tami nilitum phan non puta bainong nang pi pedet lasi nilitum la so aputhak si media phan kok lo lapen ladak do Borbabu retire tang Borbabu akhai Khogen Sarma alang lisi ladak do alang lisi nilitum phan ko sonson ke claim ne ko sonson ne non puta bainong nang pi ke del lasi bainong kilong le bangkuan bang do nilitum bainong ke long le ke nilitum ke bang pharoi sira bang plikep do ladak nilitum ke joer worker state sector e marla West Division lo chiklo jon kan panal kilong lege chiklo jon sir ke abad lo non an bang ke council pen bang ke West Division pan bang nang pialo nang pi ke lo sita me West Division bang sinal tum pan bang ke nang pi ke del council pen ke padak pen ke council ke thege ding tum han ke dil tum churu par pikji hala dak pen ke
tangka bangke dak nang pi elo ki aban tangka anke pilap lo pusi nil tum ha dak pen finance ahin pen nang thanik lo bonsita la dak west division abor babu tum bangke nil tum hanang pi ke delo bor babu amen bangke khogen sharma nilitum ki pudai bangke khogen sharma la pen nil tum asar diepo sar ke hai jogonath rongpi alang ni tum bhaini si nil tum han lason ke nangi bi lo pusi nil tum bangke klem bang phu bang pi tum ke khogen sharma long damlo te nang pu pop phanawe lapen diepo long ta damlo te phanawe pusi nil tum hanangi pupu Kalau ku council ban bangke poisa bangke nang PLO. council pen bangke atangka bangke dak nang pi elo lasi nilitum bangke Karwinglong CMEM lapen hla ake hai Dr. Turam Rong Hangsar Phan Chunungri bangke lasu nilitum bainong long det ko pipotma lasi alang li phan nilitum long nang cherap nang situ dim phan si nilitum alang li phan si towar chulang ding lo ake hai Turam Sar Phan si nilitum ke state sector office tame council long si phanang lele council long pen ke December 3 tarik si tangka ke nang release elo da chuning chuning 2022 lah. kala lasin nilitum phan chikloyon thom pibomoi pulo office tamela festival Karbi youth festival aprang chikloyon jon nang pigling ling cho la penon puta ave pinlo lancholo lama ke nilitum jongsi so bainong jongsi long lip lo nilitum ansu se pini ke chi song cho jaldi ahir tang sak pe nilitum bang pharoi sira bang klikep muluk nilitum kachi song do thulak nangbar ako nilitum lak klembang phu bang phi bang pharoi sira bang klikep amuluk to an phanstami nili chunungri bangke alang lita nangai barlabi phansi nili hin ben chunungri lo alang litum hanta North East India ang kangalong Karbia dhormang bong pen isi nongnam kachi thangdun klong alongri jasamet lakhain kuratrok Duarbaguri MAC constituency kaparlo number 2 Dolamara angkang Bapuram Tokbi arong Lokhimona doan pi ari soi jangatum pen pini arpu kachelaramai kapamanpo Chethan dame ilitum chini pame ajara song le ilitum amahang pathek sitame inut abang phobang phiatum akai dingpi ke isiar pu klem pon beruni lason si apor lapen arni nang kachiprek pona song si alang nitum ke klem pona long sitame anut kaprek aphan arpu kachipachoy lapen kahodai kenang sot asong si pini Bapuram Tokbi arong ari stoi jangalong ke klem pon bomatum maipu vinod teron chunbang hars biatum pen chenglok sai hem klem raperatum an setame arpu pen COC puthot arpu kimi pen chipachoy ponthu arpu kimi anparata Lokhimona doan pi ari stoi jangatma phan kachari chalon lapen angrian don kewan ponthek japhan maipu darson terong lapen chunbang sartheng tiatuma phansi chedon sarpen arpu kimi ingwai pon alang itu malong kacirap dunjia tum rap chunbang chestong terang rukmika singnar pi lapen dunmai pu anat pen jirsong singnar sermili katharpi lapen sai hem chunbang atum long dili terang lapen dili pingtia tum pensi Lokhimon andowan pi risoi jang singruma mayalong chari chalon ponpo Duarbaguri pen rangsina be report card news Tangtianan malam sopora phan biruta mo ingtonik sina আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি এতিয়া আৰু চিন্তা নাই কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব কাঞ্চ ৱাটাৰ Dihenamo pit pothot biruta long wang tweak long Here ni phai ke parani thongnong bikla pen chapatar pipongsi knockout winter football tournament ke pathu polytechnic pathuak lamalong ke pathu pangcheng pon Bangso ke pathu ponalong Mardanimos FC pen Cyclone FC yang bongsi ke pathu ke cheng amechalong pathu pon
Kangpu pona mecha long alukhiaman pen RDC ameipu long komar keling RDC kongchun bang moja sing tisum rong marjong arong asar har sing tisum rong chepeng arong asar dhang sing rong hang ajoy rong phar hukles war timu atum chetong dum anparata ke pathu kelang chari atum mate referee promote teron hum sing timong promote terong sangma atum pensi ke pathu lang chari lapente team mate football club great rock anbak doji lapen pini ke pathu along mardanimos FC atum pen gold trophy pen chipahai pongsi cyclone FC atum phan parem pon loputa chepatra pipon thongnok be club ami pu hum sing timong pen kongchen bang lishon tiswa tum pen nang pachini Thongnok be club pen secretary lishon tiso Thongnok be club pen chepatra pipon pini winter knockout football tournament kicheng arni do pini chepopon lake dynamos FC pen cyclone FC cyclone Chepopen pini amar dynamos FC tum 60 pen chepahai ponlo total non nang registration dotang ni tum ke long ke 16 an amen list long lo lasi pini pen chang ponlo lasi ani si long ekta ekta match ni tum li ponlo tang tipini Karbi prime time birota bangke kang tonik long kado kavita me domi thak me kurwang